Tom Sancong yang udah lama ngejomblo berharap mendapatkan jodoh pujaan hatinya. Dia berharap bertahun-tahun sampai pada waktunya dia mendapatkan wangsit dari Dewi Kuan Yin. Cong, Sancong, Cong, Sancong, Sancong, jodohmu adalah di barat. Jemputlah. Kamu harus membawa pengawal karena banyak sekali rintangan dari para siluman yang ingin memakan tubuhmu. Pergilah. Terima kasih, Dewi. Bruh. Tolong, tolong, tolong. Hah? Ada suara, tidak ada rupa. Wah, kebetulan tuh ada orang. Woi, tolongin woi, woi. Ngapain kamu di situ? Pakai segala nanya lagi. Ntar aja dulu nanyanya mah. Tolongin dulu nih, Mang. Aduh. Tolongin, Mang. Kedebong kelaras, kedebong kelaras, kedebong kelaras, abong ora waras. Terima kasih, Mang. Kalau ada Mamang mah, saya orang bebas kayak gini, Mang. Ketindihan pohon ini, Mang. Udah 1000 tahun saya, Mang, di sini, Mang. Ketindihan pohon ini, Mang. Bruh. Emang lantaran apa lu kejepit pohon sampai 1000 tahun? Jadi begini, Mang. Ceritanya saya nyolong pisang Dewi Kanin. Terus saya dihukum nih, Mang. Ditindihin pohon ginian nih. Pokoknya saya berterima kasih banget dah. Berterima kasih banget. Kira-kira saya anaknya manggil apa ya? Mamang apa-apa ya? Panggil aja saya guru. Kalau lu emang nggak ada urusan, mari ikut saya ke barat. Boleh deh, guru. Daripada kita orang apa-ngapain, ngikut beda. BTW, enaknya saya nggak manggil kamu apa ini ya? Menurut guru, patutnya saya dipanggil apa nih? Kalau saya lihat-lihat, kamu seperti kunyuk. Bruh. Bagaimana kalau saya panggil kamu kunyuk? Hah? Boleh juga tuh, guru. What? Nama yang bagus itu. Kunyuk, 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 kunyuk. Nyuk. Saya lihat-lihat kamu orangnya petakilan. Saya akan memberikan kamu senjata. Wah, dan sebuah kalung. Bagus juga nih, guru. Saya pakai, guru nih. Kalau kamu melanggar perintah guru, kamu akan merasakan 7 puyeng nyot-nyotan pala. Ya, guru, sudah cocok belum, guru? Pantes ora? Bagus banget nih, guru. Cocok banget nih, guru. Woi, ngapain lu? Hah? Woi, jangan lari lu. Mana Sono tadi orang apa ya? Bruh. Cuk, guru gua lu apain? Jangan! Jangan menyakiti orang lain. Itu tidak baik, Kunyuk. Kunyuk gitu guru, dia udah menyakiti guru. Ayo bangun. Terima kasih, terima kasih. Emang mulanya apa yang dirasa? Lu tuh buru-buru baik. Saya dudak-dudak orang. Sangkanya sama saya lagi petik bernuk tadi. Dan saya cuma ngimplang doang. Bohong guru, jangan percaya. Ini Bagong tukang brol nih guru, tukang goroh. Bener Mang, swear nggak bohong saya. Bohong guru. Sudah. Gimana kalau kamu ikut kami ke barat? Asik. Ada makanannya nggak? Kebetulan lagi lapar saya. Jangan guru, jangan. Jangan ajak dia guru. Nggak bakal bener ngajak dia guru. Sudah Kunyuk. Kamu jangan seperti itu. Aku ikut. Pokoknya aku ikut. Ya, kalau kamu Ada apa kakak? Ini ada siluman nih. Mang, maaf Mang, saya mau nanya. Saya dagang mau ngulon. Saya keder ini Mang, 1000 tahun di sini biasa ya. Huh? Memangnya kamu dagang apa itu? Ini Mang, saya bawa dagangan daun injok muda sama pelepah pisang. Oh, kamu mau ngulon? Kebetulan saya juga mau ngulon. Mari kita bareng saja. Lagi sedia nih kakak, mukanya muka bader. Ya tuh Mang, saya mau ikut bareng. Di sana ada pasar kan Mang ya? Mamang lu. Panggilin dulu. Ya, mau, maaf. Emang dia kawin mencek lu? Guru gua. Sudah. Ayo kita jalan. Belakang lu. Baru mau belakang, ya kakak ya. Betul. Kakak Kunyuk, tunggu ini kita bareng-bareng. Huh? Bruh. Kak, tolong kak. Kak, ada siluman kak. Tolong kak. Adiksa. Cepet tolong dia, tolong dia. Makanya kalau jalan pakai mata. Aucing lu, udah tahu jalan ada pohon. Mikulnya begini, orang miring dong. Mau gua tahu ada pohon di situ. Gua kalau tahu gua nggak lewat situ. Sudah, jangan bertengkar. Mari kita lanjutkan perjalanan kita. Iya guru. Say. Seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua, di gunung tinggi sunyi tempat hukuman para dewa. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini, hiraukan semua masalah di muka bumi ini. Dengan sehelai bulu dan rambut dari tubuhnya, dia merubah menerpa menerjang segala apa yang ada. Walau halangan rintangan semakin panjang membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat kitab suci dengan dukungan dari guru.